Yog tsis tsuj mas tsis nkhaus li os. Nkhaus tau. Qhov kuv hais tias tsis tshua xav ua nej mas ib ntsis ho ncaj cov no. Peb los qaij. Ua li ntau, peb tsis nqis. Kev nkaus nkaus phem. Koj ev koj, ev koj, nyob ko taw hais xwb. Kev phem dhau. Ev peb hla dej dua. Tso ub no, nyob ko taw. Koj tsuj nyob qaum kiag, yog muab ob tau dej tso saum koj nyob qaum ces. Rau koj nrog lawv lub kawm na. Rau kawm mus mas. Thaum choj tuav niam pog lub xov tooj, muab niam pog xov tooj poob ces. Ub, yog nws thaj txaus ntshai luaj li os. Ua yog lawv tsis muab ntoo teem, lawv muab xyoob teem na. Ib tag yog tej tag yog dawb paug mas txawj ntxim qab yom. Ntshe nquag txoj teb heev. Tuaj tuaj yus thiaj tsis mob heev. Tuaj puag pem tuaj hos hla ya no na. Nte. Kho siab tiag tiag. Lawv thaum twg yus liaj mam li ntxhov nphoov li no lawm. Kuv ntshe twb muaj 30 tawm xyoo ne. Nplej. Kom lawv tias, wb tias wb kom mej los tas no lawv tias kom wb hlais wb cov, wb cov los tag vim yog neb tsuj kawm. No peb hlais tsis tag. Ua cas cov no liam luaj ne, lawv ho tias neb tsis tuaj hlais txoj kev rau lawv, neb tuaj teb npaum no hnub neb tsis tuaj hlais txoj kev no, neb los khuv xim neb cov nplej los? Wb tias, wb tuaj koj mas lawv ib tug no tas, ib tug no tag ces wb tias, thaum ntawd lawv yuav mus ces lawv hais tias hais kom wb tseg kev, lawv tias mus txoj tid los wb thiaj tsis tseg. Ces peb tuaj txog ces peb mus hle nplej na. Hle nqis hav nqis hav los na, puag tod. Cov nplej mas yog zoo mas siab tshaj neeg. Nplej lov mog. Sab tiag tiag. Nplej teb mas daj rhuv xwb. Sab tiag li. No yog lawv cov nplej hais. Nplej mas leej nyoog. Ub, lawv mas txawj ua teb ntau tiag yom. Ntuj kub ces peb los so hauv dej, peb hlais tag ib kab ces los so hauv dej. Peb los so noj su. Neb puas tos tau ntoo a? Koj de tsaug lauj. Kom de peb lub a. Tsis muab mas. Tsis muaj mov koj noj mog. Au los muab lawm mas. Noj mov tag ces rov qab pais hlais nplej lawm cov phooj ywg na. Ces tsom peb mus saib peb hlais puas tau. Nce qhov no ntxeev sab puag nraud. Sab tiag tiag, nce qhov no lug xeev ces yuav tsis muaj zog li os. Sab tiag tiag. Peb mas ntee yoos. Kawm nkawd hais tias nkawd li nplej tsis zoo, nkawd tsis zoo kawg thiab mas yom. Hais tias tsis laib 10 hnab li os. Yam no tau mas nplej zoo na, nplej. Twb thaij ne, ces peb hlais tas na, peb hlais tas peb los mus tsev os. Sab dhau. No peb hlais tas ntau na, lub roob no ntxhoo xav lub hauv. Nyob qhov no ntsia mas qhov twg los nplej daj rhuv daj rhuv xwb.